皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Riley, Japan has a rainy season and it's been raining a lot lately, especially in Osaka. How about in Kagawa? Yeah, well, actually, it hasn't been so bad lately. I feel like it was worse in like April or maybe early May before rainy season than now. Yeah, this year it hasn't rained a lot, I guess. Yeah, not so bad. I remember like the first day of rainy season, I think it was last Friday maybe. There was crazy rain and a lot of schools in Kagawa were canceled. Oh, really? Yeah, but I still had to go to work. Yeah, maybe a couple of weeks ago, there was a heavy rain in Japan, maybe all of the regions. Then, the bullet train stopped or... Right. Was that 2 weeks ago? Not 2 weeks ago. I I feel forgot. like it was just last week. Oh, last week? Not last week. No, 2 weeks ago. Yeah. The heavy rain I'm talking about. Right. But maybe you experienced a different one. Oh, same one? Really? Then not maybe. Last week. No, you're right. Yeah. Oh, I don't remember now. But anyway, yeah, there was some rain a while ago. はい、皆さん、梅雨がね、やってきまして、大阪も、今週ちょっと雨多かったかなと思うんですけど、まあ、例年よりはちょっと少なめかなと思いますが、ね、heavy rain で大雨と言ったりもしますけれども、ちょっと最近多いですよね。で、ライちゃんが、先週すごいやばくて雨がって言ってて、で僕も日本全国的にちょっとやばかった時あったよね。新幹線も全部止まってっていう同じ雨のことをしてたようですけれども、ライちゃんは先週、僕は2週間前。でも実際は多分いつだったかな、あれもうちょっと前だったかもしれませんねっていう、いつだったっけって今お互い分かんなくなっちゃってたぐらいね、ちょっとボケボケでしたけれども、全国の地域ね、いろんな地域に住まわれている方もいらっしゃると思うので、雨の被害などにもね、気をつけていただきながら、本当は雨好きって聞こうかなと思ってたんですけど、ちょっと長くなりそうだったのでやめましたが、雨でね、雨が好きじゃなくて、外に出れない方も、こういうラジオとか聞きながらね、楽しく過ごしていただけたらなと思います。ちょっとだけお知らせなんですけど、YouTube に久しぶりにアップロードしまして、リトルマーメイドのアンダーザシーを英語で歌いましょうっていう、動画をアップしました。で、先週のね、トピック結構ハードだったようで、皆さんからあまりリアクションが来なかったので、ちょっと難しいお題だったんだろうなってすごく感じてます。ただ、一緒にね、いろいろと考えていただくことに意味があると思うので、YouTube で楽しみつつ、ポッドキャストで真面目に勉強っていう感じで、使い分けていただけたらなと思います。ちょっと忙しすぎてまだリトルマーメイド見に行けてないんですけど、また見たら、インスタストーリーとかの方にもアップデートしますので、ぜひ、SNS 各種フォローしてください。Alright then, are you ready, Reilly?Yep. ソータとライリの台本なし英会話レッスン Episode 234. Okay, what is the topic for episode 234, Reilly? It is interjections. はい、今回のお題はアメリカ人もよっこいしょって言うのです。ちょっと英語のタイトルが難しかったので、interjection っていう、ちょっと言語学的言葉を選んでますが、感嘆詞だったり、感動詞だったり、あとは感動詞って言ったりもする日本語があると思うんですけど、ちょっと感動詞ってどういう意味かっていうのを読み上げておきますね。感嘆詞、感動詞とも呼ばれる。話し手が驚き、喜び、悲しみなどの感情を直接表現するときに用いる単語。日本語のあ、やれやれなどがそれに当たるとなっています。なので、これはちょっと僕が決めたリクエストのお題、僕が決めたお題なんですけど、はぁとか、
よいしょとかって結構僕たち日本人って言うと思うんですけど、これ、英語圏の人ってこういう言葉言うのかなっていうのがちょっと気になったので、これをテーマにしてみたいなと思います。Yeah, so this is a kind of an ambiguous topic, I guess, because in Japan, most people say, よいしょ, when we are about to sit, or anything else. When we are gonna do something which is gonna be really hard, we'll Right, say, right, よっしゃ頑張ろう things like this. right. So, yeah. First of all, my simple question is, do you guys also say like よっこいしょ in English? Yeah, I don't think so. Mm-hmm. I don't for something like that, like sitting down or doing something hard, I don't think we have like a word. I think, obviously people will like grunt, right? Not people, I say, but it's mostly old men Uh-huh. will grunt, right? If they're sitting down, they'll go kind of like, oh, or something like that, right? But it's not really a word. Uh-huh. Yeah, Uh-huh. Mm-hmm. I don't think we have a word for that. Mm-hmm. I can't believe that. But you say, something, even though the word doesn't exist. So that's actually interesting. I don't. And You don't. no, I don't say anything. Most people, if not all people, my age, don't say anything right if we're sitting down. Oh, really? Yeah. Uh-huh. Then when you hear the word like you Right. remember old guys. Yeah, it's definitely an old man thing to do. ああ、面白い。ちょっと早速出てきましたけれども、ちょっと今日、まず訳詞に入りましょうかね。ライリーはそもそも、うわとかって座るときに言わないらしいですね。ジムでは言うと思うんですけどね。ジムで何かを持ち上げるときは、so when you are lifting something up at the gym, you Yeah. say something. Yeah, absolutely. Not every time, but yeah, if it's hard, for sure. なるほど。ジムでは、ってどんな感じでやるんやったっけ？What is it like? I don't know, like, or something like that. I don't know. It's so weird. It's so weird to pretend. Yeah. But you don't do it when you're sitting. Actually, so I sometimes say like yoicho or something like that now. Yoisho? Really? Yeah. Because you're in Japan. Yeah. Okay, you're getting used to it. うん、ちょっとごめんなさい。話を戻しますね。そう、ジムでは、って言うらしいんですけど、家とかで座るときとかは言わないと。で、なぜかというと、とかっていうあの感じはすごい年寄り感があると。まあ、なので、まず最初の質問の、よいしょとかよっこらしょとかって言うのか言わないのかっていう質問に答えるならば、まずは欧米圏ではそういう言葉はないと。でもそれに値するような、なんでしょうね。言葉じゃないけれども音はあると。まあ、それは日本人もよくやる、とかっていうふうに言いながらは、座ったりするっていうことですね。そっか。じゃあ、これ以外の状況では何かあったりするのかなっていうのを今ちょっと聞きたいなと思いましたけれども。So when you guys are sitting or when you guys are standing up, no words exist, you said. But, can you come up with another situation like that? Yoisho or yosha. Right. Okay. So I guess we're talking about words that we say that don't really have a meaning, but you say in a certain situation. Okay. Right? I want to do it. So please teach us some words. Yeah. I don't know. Like, I guess it's not really a word, but there's like shh for telling people to be quiet.
You kind of say that in Japanese too, right? Shh. Right. Or do you have like that one? Can you hear that? Oh, can you do it again? I hear nothing. You don't hear that? Let me try again. Silent. Huh? One more time. Go ahead. Can you do it? That's maybe weird. Can you hear that? Nothing. Hey, 皆さん聞こえてます? Okay. It's maybe a mic problem. So it's a sound. In writing we write it TSK. So like you would read that like tsk, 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 but that's not how people say it. People actually say it by like it's kind of weird, but you like touch your tongue to the roof of your mouth. Anyway, I don't need to explain exactly how it works, but you can't hear it at all, huh? Oh, can you get closer to your microphone? I'm almost kissing my microphone. Okay. 3, 2, 1. Nothing. Wow. 何にも聞こえません。maybe my microphone needs like air to go through. Because it's kind of loud. It's kind of a loud sound. But it's a sound we use for like teachers or moms or dads will use with kids to kind of like show them that they're disappointed or that the kids are doing something wrong or something like that. It's so weird that you can't hear it. TSK やから、I'll imagine from the spelling TSK やから、Right. It does sound like really? the spelling makes it sound like that, but it doesn't sound like that. そんなんしてるアメリカで見たことないわ。つくつく帽子やな、これ。サイケイラーやな。知ってる? You can't hear it at all, huh? Wow, that's so weird. You can't hear me? I can hear you do it. Oh, okay. How about yours? I guess you can't hear mine, huh? That's fine. Okay, I'll pick a new one. Why? I think it's because this sound doesn't make air come out of your mouth. It's just like a kind of smacking sound where your tongue smacks the top of your mouth. It's a little bit, maybe people do it in Japan too, but you might do it in Japan if you're like annoyed about something. Oh, like a click in your tongue? Yeah. I can hear yours. You did? Can't hear me do it. You did this one? Yeah, same sound. Really? Can you do it? Nothing. That's so weird. What is wrong with this? But that's so funny. Because it's loud. I'm not doing it quietly. Like it's pretty loud, but yeah. It's like this. Yeah, exactly. In Japan, maybe it's more for like being if somebody's annoying you, right? I think in America, it's more like somebody is misbehaving, like it's like a teacher or a mom would say to a kid. You know, you guys do that a lot because I've never seen someone doing that. Really? And even in movies. Yeah, I think it's pretty common. Really? Yeah. Only when disappointed? It's like it's not really disappointment. It's like if usually a kid, I guess it could be anybody, does something wrong, like misbehaves, then usually someone above them, like a teacher or a mom or something like that, would do that kind of sound. So like in Japan, you do it once usually, right? For being annoyed. In America, I think it's always 2
or 4 or 6 times. Like it's like, well, you can't hear me if I make a sound, but it's always in like a group of 2. Now I can guess that. Yeah, 2 times or 3 times. Yeah. Oh, yeah. In Japan, we do that only 1 time, I guess. Right. So it's like, even when you guys are thinking about something, what should I do? You guys use actually, this one? You're right. We might do that. Right? It's true. Okay. なるほど。I think that's sorry. Slightly a different sound, but yeah. Really? Yeah, but we don't need to go into that. Yes. Okay. ちょっとタイピングがここまで出てなかったので、特殊な表現ですけど、I'm almost kissing っていう表現をね、そうチャットに打っても、チャットというかタイピングしてもらおうかなと思いますけど、almost っていうのは、もう何々仕掛けているっていうね、ほとんど何々仕掛けているっていうような使い方もできますよね。なので今も I'm almost kissing。B 動詞プラスインク形にすると、何々仕掛けているっていうところの意味になるので、今しているじゃなくてもしそうっていう。で、そこに almost がついてるので、ライリーはさっきね、僕たちに舌打ちの音を聞かせてもらうためにすごくマイクに近づいてたんだと思うので、もうそろそろキスしそう、マイクをキスしてそうなぐらいだよっていう、表現として出てましたね。あとは、TSK っていうところもタイピングお願いしたいですが、文字に書くとつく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 みたいな感じになってますけれども、ライちゃんがどんだけやっても音聞こえないっていう、なんでやっていう、どういうマイクの感じになってるのかわからなかったんですけど、舌打ちですよねっていう、その舌打ちの、使われ方、使う状況っていうのがちょっと違うようで、日本だとイラッとしたとき、怒ったときとかに、とかってしますけれども、アメリカとかで使う形っていうのは、なんかこう、がっかりしたときとか、子供とかが、なんかこう、ちょっと違う、想像していることと違う行動をしたときとかに、苛立ちっていうよりは、どうしたらいいのかな、みたいなニュアンスで使うと。で、音を聞いてなかったので、ちょっと想像つかなかったんですけど、ライリーが何回かやる、6回とか3、4回とかやるって言ってたので、それで、あれかと思ったんですけど、結構映画とかでも、なんか、みたいな、外国人も確かにしてるなって思いました。なんか昔、日本人みたいなああいう舌打ちっていうのはしないってなんか聞いたことがあったんですけど、多分、一回やるのと、この、で何回もやるのとではこう捉え方が違ったんだろうなって今気づきました。結構、どうしたらいいかなwhat should I do? みたいな感じで僕はやってるイメージがあるって言ったら、ライリーが、ソータのその形が正しいねって言ってました。つまり、なんかこう、日本人のそのやり方、やるときの舌打ちの状況と、彼らがやるときではちょっと違うようですけれども、これもいわば感情をね、表す音だったりしますよね。あとは日本人と同じ、しっていう、しっていう。Can you also type it? I mean, like, spell it? Sh. Yeah, it would just be like SHI. SH with a bunch of H's. Sh. そっか。SHHHHH みたいな感じですね。Yeah. あとは、this one too, like, ps. Oh, yeah. Like, getting attention. Yeah. Especially like if you have to be quiet. Mm-hmm. Yeah. It's kind of like a whisper, but getting attention. Get attention も打っておいてもらおうかなと思いますけど、あとさっきのシって思い出したのは結構プス。これは結構聞きませんか皆さんも映画とかで。ほら、こっち見てみたいな気づかれちゃいけない時に、例えばゾンビに追われてる。で、なんかそのゾンビが近づいてきてる。ゾンビに音聞かれちゃダメ。でも、その人になんか声かけたいってなった時に、プスみたいな感じで、こう、気を引くっていう。でも今、ライちゃんが言ってたのは、静かにしてほしい時とか、静かにしろって
ごめんなさい。今日も朝収録なので、今日土曜日の朝撮って、昼アップっていう感じなので、ちょっと朝なのですいません。喉がまた、ってなってましたが、プスプスってそういうふうに言って、こう、注意を引くと。例えば、今なんかこう、clearing my throat。うん。これは、this is not interjection か。just clearing my throat. You know what? うん。I think maybe if you do it like kind of to get attention or to make people be quiet, right? That happens sometimes, right? Like if people are talking or people are like doing something, I don't know how to explain it, like kind of embarrassing maybe, then you can say like something to like get their attention. In English, for some reason, we write that ahem. Nobody really says ahem, but that's how we write it. Yeah, I want to type it too. And before I heard that, Japanese people often do that, like clearing our throat. But, in the States, when people are doing that, it shows the person is feeling annoyed or, as you said, feeling embarrassed or something. It's not that the person is feeling embarrassed. It's like that the other people are doing something maybe embarrassing or kind of wrong or something like that. Like it's kind of an old joke in like TV shows that two people will be talking about a third person. Like they'll be like, "Oh, did you know that this person broke up with their girlfriend or something last week?" And then that person that they're talking about will be behind them and will go to like let them know they're doing something kind of embarrassing or wrong or something like that. So, which means when talking to, Western people, Japanese people shouldn't do that much, right? I mean, I think most people can tell the difference between like somebody who is actually clearing their throat because they're like, they have a cold or something, and somebody who's doing it to get attention or yeah. Yeah, but I heard before, like, Japanese often do that. So sometimes, I feel like, oh, what did I do? Or, oh, did I do anything wrong? So after hearing that explanation, I was trying not to do that much when talking to Western people. I don't think it's bad. Really? Yeah, I don't think it's bad. No, and of course, like Western people also clear their throats. I don't know if it's as much as Japanese people. To be honest, it's not something I pay attention to a lot. Yeah. I don't think it's a big deal. Okay. That's cool then. 次、今ね、僕が、clear my throat って言ってましたけれども、喉をこう、クリアにする、きれいにするっていうところで、こういう咳払いとか、ってね、いうのをこう表してましたよね。あとは、clicking my tongue。さっき、舌打ちがわからなかったときに、こう、舌をね、クリックパッて弾くみたいなときで使ってた、こういう表現もね、タイピングしておいてもらえれば、また皆さんも使えるかなと思うんですけど、こういう咳払い、昔、ちょっとまた喉があれですけど、昔、誰だったかな、外国人の友達か誰かにすごい言われたのが、日本人ってすっごい咳払いするよねって言われて、多分これ日本人はわかると思うんですよ。結構とか、職場だとか、僕、職場で働いたことないですけど、職場とかでずっとってやってる人とかなんかいるイメージありません？最近僕なんかあったような、カフェかなんかでずっと、喉痛いんかもしれないですけど、ってやってる店員さんで、よく行くカフェなんですけど、行くたびにずっとってやってて、多分癖なんだと思うんですけど、で、僕はなんかそれがわかるんですよ。で、今、ライリーが説明してくれてたと思うんですけど、結構欧米圏でのそのっていうのは、
誰かが何か恥ずかしいことをしているときとかにでやったり、あとは、誰々が最近別れたんだって、彼氏ととかって言ってるときに、また第三者の別の人がそういう話すべきじゃないよ、みたいな感じででしたりするっていう、昔僕もそれ聞いたことがあって、使われ方が結構、もうそういうのちょっとあんま嫌やなとか、ちょっとイラついてるとかっていう時に、欧米人は、咳払いを人前ですることがあるので、あんまりなんか人前で頻繁にやるべきじゃないかもね、みたいな感じのお話をしてるのを聞いたことがあって、僕あんまりって言わないようにしてたんですけど、ライリーはまあそんな気にしないって言ってたので、皆さんも喉が痛い時はぜひしてもらいたいんですけれども、ちょっとなんか、例えば、when we are having a meeting, then, if Japanese, for example, where somebody says, which means the person wants to say something, Yeah. uh, maybe that's what my friend was talking about. Japanese often say that. So, when doing that, right in the middle of meeting or something, we got to be careful, maybe. Yeah, I don't know if it's because like it seems like you want to say something, but it's just kind of it's like in that situation when you're actually clearing your throat, Mm-mm. I guess it's more like I don't know, a sneeze or like blowing your nose or something like that. Do you know what I mean? Like Yeah. it's kind of like a body thing. Mm-hmm. So to do that in a meeting is just kind of rude, I guess. Like you wouldn't blow your nose in the middle of a meeting, right? Like with a tissue. Mm-hmm. So I guess for the same reason you wouldn't be clearing your throat all the time. なるほどね。そっか、やっぱりそういう捉え方があるんだなって今聞いてて思ったんですけど、This is also a meeting now, so yeah, I yeah, I sound so guess so. rude. Yeah, そう。it's not a formal meeting. そうやね。そう、僕本当朝やからかすごい、って今日本当になっちゃうんですけど、そう、やっぱ今ライリーが言ってたのが、例えば僕がさっき例としてあげたのが、ミーティングの時とかに誰かが喋ってる、そういう時に結構とかってやると、英語圏では言いたいことがあるよとか、それこそ、注意を引く時にやるイメージも僕はすごいあるんですよね。なので、日本人が結構その咳払いを人前で結構すると思うんですけど、会議の時とかに頻繁にやっぱしちゃうと、何か言いたいのかなとか、今の意見に不満なのかなって思わせちゃう可能性もあるなと思って、今この話をしてました。で、ライリーに聞きました。で、やっぱりミーティングの時とかだと、そういうふうに捉えられうると。なぜかというと、ミーティングの時に鼻噛んだりしないでしょって今言われましたよね。鼻噛まないのと、blow your nose ですね。blow なんとかず nose。これもタイピングをお願いして、あともう一個が sneeze。くしゃみですよね。なるべくやっぱくしゃみとか鼻をティッシュでふーんって噛んだりとかしないのと同じ捉え方で、あまり喉とかをとも、会議中は人前ではしないっていうお話でしたね。それもなんか、なるほどなって今思いました。なので、そうですよね。こう、日本語のよいしょみたいなところはないにしても、まあ、似たような日本語のしに当たることだったり、ちょっと、みたいなのをプスプスにしたり、みたいなのはあるってことですね。これが、ちょっと僕はずっと、よっこいしょについては知りたかったところなので、例えばさ、他なんか、ちょっと待ってよ。よっこいしょ、よいしょ。When you're feeling tired, let's say after work, Japanese say maybe, 疲れた。What is this one in English? I feel like we could say something similar. PHE double, that one. Yeah.
I feel like a lot of these, like the way they're spelled, people don't actually say that way. Yeah. Right. People don't really say few. What do you do then? It's more like phew, or something like that. Phew. Oh, that sounds cool. Can you do it again? I don't know if it's right, but yeah, something like phew. Oh, I can hear it. You can hear it. Yeah. Oh, I can hear it. Yeah, this time. Yeah. Yes. 次、PHEW ってね、文字とかで、疲れたとかっていう時に、ふーってため息の、スペリングになりますけれども、実際ね、書いてる音にならないよねって今、ライリーも言ってましたけど、疲れた時とかは、ふーかっこいいですね。ちょっと僕は今日からこれの形でしました。はーじゃなくて、ふーCan you do it again? I want to practice it. Phew. Something like that. Phew. Yeah, that sounds right. Okay. っていう感じで皆さんもね、疲れた時にできるかなと。他なんかあるかな Can you come up with another example? Things For like being this. tired? No, in any situations. Oh, okay. I wanted to talk about like yes and no. Right. So in Japanese, like you kind of just did it, but casually, the ways you say yes and no are that's yes and no. Yes. Wait. Oh, sorry. Can you say it? How do you do no? Oh, yes or no. Right, in Japanese, yeah. The casual way. Casual way. Right. Is yes. Nothing. No difference, right? なんとか言われて。No is like longer, right? Like, Oh, yeah. Two times. Yeah. So we have something like that in English too. It's like yes can be Can you hear that? Yeah. Or is also yes. And then no is or Yeah. So it's kind of weird. It's almost only tone, right? Like in English we usually say like we don't have tone in our language. Like, right, Japanese has the kote accento and stuff like that. English doesn't have something like that, but in these two words at least, tone is important, right? Like the difference between and is only tone, I think. Things like that. Yeah. Yeah. In conversations, I've heard that a lot. Or Is this right? Yeah. Is no. 確かに。Yeah. 言われてみれば、僕はもう会話の中で感覚的に取っちゃってましたけど、日本語って、yes, no を、どう区別すると、なんかあれ質問だったんですね。僕、自分に聞かれてると思ってなくて、って聞いちゃってたんですけど、日本語では、違うときは、ですよね。でも、英語の場合って、普通に聞いてるときは、ですけど、no のとき、違うなっていうときは、とか、なんか違うなとかっていうとき、結構こういうのも映画とかで見たことありません？で、実際にライリーとかと会話してるときとかも、これ、こうで、来週とかこれするって、っていうか、ライリーは、ライリーどっちやろYou say, I mean, I think I say both. Both? Yeah. I feel like you're often saying, Uh-oh is different. Is different. Maybe we should talk about It's not good if I'm often saying そうか、っていうのは、また別ですもんね。なんかこう、それやっちゃいけないよ、みたいな。なんかそれ嫌だな、みたいな。saying is like a Oh my God.
like a accident, yeah, mistake or disaster or something like that. Uh-oh. Well, maybe disaster is too strong, but yeah, an accident or mistake, yeah. Uh-oh. ごめんなさい。ちょっと僕がそれモノマネ下手くそだったんですけど、そうそう、ライリーが話してるときに、その脳のみたいな感じのことはね、よく言うんですけど、そう、ちょっとうまくは真似できませんが、そう、英語の場合はその音のトーンで違うよねと。で、もう一個、今、ライリーが言ってくれてた、uh-oh とかっていうのは、最悪なんか変なことしてしまったとか、なんかミスったみたいな感じの時に言うので、頻繁にそれ言ってたらやばいよねっていう今、笑いが起きてました。ちょっと僕がうまく真似できてないのもあるかもしれませんけど、こんな感じでね、何ですか、自分の感情を表すインタージェクションってね、ありますよね。なので、そろそろまあこのあたりにしておこうかなと思うんですけれども、アメリカ人とかが椅子に座るときに、よいしょ、よいしょっていうのがないと。でも、よいしょ便利だと思うんですよ。なので、僕がちょっとね、作ってきたんです。So, I made one, word, which is similar to よいしょ. And you can use it in English. So, okay. Can I suggest it? Sure. いくよ。座るときに。A, B, C. What's that? I don't think I'll use that. これめっちゃいいと思うね、僕的に。皆さん今笑ってくれてるかわかんないですけど、こうだって、ちょっと今椅子座ってるからやるで、こうやって、座るときに、A, B, C。この C で、just sitting there. A, B, C で座る。Oh, you can hear it. Yeah, I can hear it. I'm thinking. So, I mean, it sounds kind of similar. Like people do like 1, 2, 3 for like lifting. Right? 1, 2, 3. Yeah. That's what I was gonna say. そう、それも、そう、それも言おうと思ってた。1, 2, 3は、言うよねって、そう、どっかで言おうと思ってたけど忘れてたけど、そう、1, 2, 3を、from now on, please say A, B, C. No. Okay. と、はい、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？そう、今最後の感情ね、やってもうたっていう感情を、で表しましたし、ライリーからは、can you say the no one again? って言われたので僕は、って言いました。っていう感じでね、感情を表しましたけど、はい、今日のエピソード皆さん楽しんでいただけましたでしょうか？そう、いろんなね、他にもいっぱいあると思うんですけど、あれは話したいこといっぱいあったんですけど、今日はこれあたりでね、キリがいいので終わっておきましょう。最高のオチが作れましたし、僕は英語のソータっていう名前で Twitter、YouTube、Instagram 全部出てくるので、ぜひフォローして話しかけてください。ライリーは Reilly Sullivan で、検索すると出てくると思いますので、ぜひフォローをお願いします。では、このあたりにしておきましょうかね。